Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces thaij cov pob zeb kws qhov dig kub rau peb saib os. Ib lub qhov dig kub twg no ces nws kheev muaj cov pob zeb kws zoo li nws kub kub hnyiab no, nws muaj cov pob zeb no, nws txhaj li muaj tau qhov dig kub ne. Tej zaum nws yog roob hluav taws nyob rau sab huv xwb ces nws txhaj li muaj. Yog cov no yog pob zeb dawb tab sis nws zoo li kub hnyiab ne. Peb saib cov aav nws yeej dub nciab li no xwb. Cov pob zeb dub no ces nws yeej kub hnyiab tau dub nciab li no xwb ne. Ua ib lub qhov chaw rau tim no, cov tuab neeg tuaj da dej no ces puab daus lub paas no daag xwb ne. Ntawm no no ces lub qhov dej kub no no ces nws yog khawb lub paas no tawm xwb. Ces tseem tseem lub nyuag qhov dej kub kws txhawv no ces yog nws txhawv rau sab tom no. Nws muaj cov pob zeb no nws txhaj li muaj tau qhov dej kub xeb laj ploog li no. Tseem tseem lub qhov dej kub no ces nyob rau hauv no ne, kuv coj peb mus saib. Ib lub nyuag yau yau teev mag li no xwb, nws tsis luj ne, hab nws tsis kub li, lub no ces nws suv so xwb. Ib lub no xwb puab ua ib lub cuag lub qhov dej li nws txhawv huv no tawm tuaj xwb ne. Qhov dej kub no ces feem ntau nws pheej npau npau, pheej npau npau npuas huv tuaj. Ces lub no yog peb muab saib ces nws yeej npau npau li huv tuaj ne, saib nws yeej npau ib co ib co npuas huv no tuaj xwb. Ces qhov dej kub no ces nws tsis yog txhawv teev lam sawv ntws, qhov dej kub no ces nws yog qhov dej npau xwb ne. Ces nws no xwb, tab sis mas lub no mas nws tsis kub, nws suv so xwb na. Daus, nws suv so xwb na. Nws twb tsis kub ib yam li kws peb rhaub loj dej ntxuav muag xwb na. Ces ho daus ib nyuag qhov haus xwb, xyov puas yuav huv.